Mba'éichapa, mba'etekópa. Péina ko pyhareve asajépe ñandaty ko itaipytépe ikatu hag̃uáicha ha pe mbo'eharakuéra pene rekombo'e va'ekue sãmbyhyhára ndive ha ore rojúva vai romoirũvo chupekuéra ñamog̃uahẽ ijapýpe pe ñemoarandu mbo'esyry kuaa ypy rehegua pejapo va'ekue. Peichahápe omomaitei ko'ápe mbo'ehára, mbo'ekuaahára Derlis González ha'e omotenondéva Ateneo rembiapo ko'ápe, hendive ojoyke'ýicha ko'ápe Diosnel Coene, he'i haguéicha mokõivéva 1996-pe ou ypy va'ekue ko'ápe ha upe guive ohekombo'e heta tapichápe guarani ñe'ẽme. Ha avei ko'ápe mbo'ehára Carmen omoirũva chupekuéra pe tembiapópe, oúva chendive ko árape mbo'ehára Sabina Ovelar, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo Cordillera ha Arroyo y Estero-pe, mbo'ehára Celo Acosta omotenonde Ateneo rembiapo Paraguaýpe, Asunción Centro hérape ha'e omoakãva pe aty, che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez avei. Ha ápe romomba'eguasu mbo'ehára Simón avei omotenondéva tekombo'e ojapoháicha Dionel avei Ministerio de Educación y Ciencias rérape. Ápe pende rogaygua ahendu ahecha oje'i pe kuñakarai oipyhýva avei pe kuatia'atã imemby ndive, oĩ itúva avei opavavetévape g̃uarã. Ko arýpe, pe ohasávape 2019-pe, ha pe mbo'eharakuéra, Derlis ha Dionel ha ko'ág̃a hendivekuéra Carmen avei oñomoĩjey peteĩ ñe'ẽme ha omboguatajey ko mbo'esyry. Ha ág̃a jahechaháicha ohóta hese hína tenonde gotyo mombyry porã ha are porã. Avy'a che ko árape ahechávo avei pende retaha. Péa tuicha mba'e ko Alto Paranáme, peẽ peikuaa porãve chehegui ko'ápe ijetu'uve heta mba'e pendaho'i hína ndaha'éi voi pe pytagua ñe'ẽ añónte, pe pytagua reko ha ndaha'éi voi peteĩva, heta heta hikuái ha Peichahápe tekotevẽ ñamombarete pe ñande rapo, pe ñande reko, ñane ñe'ẽ, pe pe mba'e iporãvéva ko'ápe ojehaitypohápe oñepyrũ porãma voi, itaipyte, héra guaraníma voi. Ha ápe ijerérpi oĩva heta umi táva héra guarani memete avei. Umíva tekotevẽ ñamomba'eguasu ha ñamombarete avei. Ha pe Itakyry ha'e hína pe táva hi'arevéva ko Alto Paranáme, ha heta oĩ pende apytépe Itakyrygua, oĩháicha avei Minga Porã, oĩháicha avei apena mombyry Mbarakaju, umíva upéicharamo táva opyta héra guaraníme, ha hi'ãva'erã ára ha ára avei ñamba'apo ani hag̃ua umíva oñembogue térã oñemoambue térã oñemyengovia ambue térare. Ojehu haguéicha heta hendápe, ko Alto Paranáme ngo ymave jahamiévo Ciudad del Este-pe oĩ va'ekue Takurupuku, ha ko'ág̃a hérama Hernandarias. Ha jahamiévo amoite Paraguay gotyo, ko'ág̃a héra Juan León Mallorquina, péva Ka'arendy va'ekue. Ha umícha hi'ã ko'ã táva héra guaraníva opyta péicha ha ani avave opoko hesevekuéra. Iporãiténgo pe jahechávo mitãrusu ha mitãkuña memete avei peimeha ko'ápe. Péva ohechaka hína pe guarani pytu pyahu. Pe guarani ñemo'ã ku ipytuhẽ jeýva ha pe ipytuhẽ pyahu jeýva. Ha ipytuhẽ pyahu jeývo ipytuhẽ penendive. Ñemo'ã ku ipytupa va'ekue ymave. Heta oĩ ñande rapicha ápe ja'éma voi va'ekue ndahi'aréi ñande atýrõ, heta ojejurupete va'ekue, oñemoñesũ va'ekue, heta ohasa asy va'ekue oñe'ẽhaguére guaraníme. Ha péina ko'ág̃a penendive, pende reheve, pe guarani ojupi jey yvate gotyo. Ha pévape hi'ã ñamombarete. Ha peteĩ mba'e tekotevẽva jahecharamo ñamomba'eguasu, ko'ápe oĩ Guarani jára teete pende apytépe, ha'éva ja'eháicha jepi ñande ypykuéra, oĩ ko'ápe guarani ko'apegua voi, che mbovy'a ko'ápe mbo'ehára Simón ha oĩháicha ko'ápe mokõi sãmbyhyhára omba'apóva mbo'ehao ñande ypykuéra mba'évape. Chéro g̃uarã ikatu jajepopetemi chupekuéra jahecharamo ha ñamombarete avei chupekuéra. Ko tembiapóngo ndaikatúi ikangývo ñandehegui, jajoajúramo añoite imbaretéta. Ñande péicha peteĩteĩnte jajapótaramo che ápe nde amo ha amoite ambuéva, hasy jajapo hag̃ua mba'eve peichahápe. Ág̃a ñaimembáramo peteĩ ñe'ẽme ñamba'apojojáramo, pépe heta mba'e ikatu jahupyty. Ha peteĩ mba'e ko'ág̃a jahupytýmava irundypa poteĩ peime peẽ peẽ peime 46 pejoajúva. Pejoajúva ha peñemopeteĩva pe guarani rapykuéri. Ha'esénte peẽme Ministerio de Educación y Ciencia niko oiporavókuri pe mbo'esyry mohu'ã rerarã. Ha imandu'a peteĩ ñande rapicha hérava Juan Pío Prieto. Heta oĩ he'íva peteĩ karai arandu, heta mba'e ojapo va'ekue. Ág̃a pe noñemombe'úiva Juan Pío Prietogui, ha'e heñói hague Pilar-pe, ha itúva ha isy oñe'ẽ hague guaraníme. Ha Juan Pío Prieto okakuaa hague guaraníme. Ha'e noñe'ẽi va'ekue portugués, ha'e noñe'ẽkuaái va'ekue inglés-pe, alemán-pe, ha'e oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha upéi imitã'ípe ha'e oho ñorairõ Acosta Ñúme. Ha pépe mitã'ikuéra oñorairõ va'ekue hendivéngo guaranímente avei oñe'ẽva. Ha'e ndaipóri oñe'ẽva inglés, oñe'ẽva francés ha mba'e umíva. Paraguayo, ñande rekópe upéramo guaraníme oñeñe'ẽ ha ha'e oñe'ẽ va'ekue. Ha upéi oĩ peteĩ mandu'a umi kuña pyapy, kuña mbarete, ha ha'e kuña guarani, kuña paraguái, pe Francisco el Papa akóinte imandu'a hesekuéra he'ívo la mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Oiko pe ñorairõ, ñorairõ vaiete amoite Piribebuy-pe. Péva ndaje pe el 10 de agosto de 1869, Francisco Solano López oĩkuri campamento Cerro León-pe, Pirajúpe. Ha ndaje pépe ha'e oñepyrũ ojupi ohóta yvate gotyo. Ha ojupívo pe yvyty, ohuvaitĩ chupe amóguio peteĩ mitãrusu ñane retãygua ipyapýva avei, avave guasu naimandu'áiva hese. Pedro Pablo Caballero héra ha'e. Péva pe Piribebuy ruvicha, ha castellano-pe oñembohérava jefe de plaza de Piribebuy. Ha ohuvaitĩvo López-pe, oikuaágui López-pe omuñaha hikuái umi pytaguakuéra oúva hapykuéri, osẽ he'i huvichápe, López-pe, he'i chupe, Epiántena nde, terehóntena nde, ha che apytáta ko'ápe ajokóvo umi pytaguápe. Ha che ha'e jepi opavavévape jahayhúmarã ñande ruvicha jajapo hag̃ua pe Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue. He'i López-pe tereho ha che ajokóta chupekuéra. Ohasa el 11 ha el 12 de agosto oñepyrũ pe ñorairõ, voi porã. 16.000 brasileño ou. 1600 paraguájonte oĩ pe Piribebuýpe. Brasileño oúva ñorairõhára memete. Ha Piribebuýpe oĩ oĩ mitã'i, mitãrusu, kuña, ig̃uaig̃uía, ituja, opaichagua, 1600. Ha oñepyrũ pe ñorairõ ha sapy'aitérõ g̃uarã haimetéma ojukapa ñane retãyguávape. Oiko peteĩ pytu'u'imi oñembojoapyjey pytu'u ha péa rire. Oĩ peteĩ ñane retã ruvicha avei, Capitán Solalinde héra. Ha péa ohecha oñepyrũ jeýtavo hína pe ñorairõ ohecha amoite mombyry peteĩ kavaju ári brasileñokuéra ruvicha, João Mena Barreto héra. Ha mba'e ojapo Solalinde? Ohenói peteĩ mitã'ípe. Papo ary, quince áño rupi oreko. Ha ohenóiva chupe inglés-pe, ohenóiva chupe francés-pe, ohenóiva chupe portugués-pe, ohenói chupe guaraníme. Pe mitã'i héra Gervasio León. Ha he'i chupe Gervasio ehechápa pe kavaju arigua. Ahecha, he'i. Eha'ã ha ejapi ñande ha ejuka, he'i. Ha pe mitã'i ojepyso, oha'ã ha ojapi ha ojukaite. João Mena Barreto-pe. Ha pépe oiko pe sarambi. Mávapa João Mena Barreto? João Mena Barreto niko pe Triple Alianza ruvichakuéra mborayhujára. Kuimba'e kuimba'énte ojohayhúvango péva. Ha pépe oĩ El Conde Deu héra. Ha pe El Conde Deu oikuaávo ojejukahague imborayhujára João Mena Barreto-pe osẽ he'i, Tapeho pejukapa chéve Piribebuýpe oĩva ha pehapy chéve Pirivevýi. Ha pépe ou. Pe mbohapyhápe haimete ojukapaitéma kuimba'ekue. Ojukapaite. Ha oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital. Pépe oĩ poteĩcha seiscientos ñande rapicha, umi apytépe brasileño avei. Mba'e ojapo hikuái oke ha hekópe ha'ekuéra ndaha'éi ku ojukánteva ojapíta oñakã'o pe ojukávape. Ha ohupi péicha ohechakachaka ojoapytépe pe máva akãngue ipópe huguýva. Ha péa ári ohapy hikuái pe tasyo, pe hospital. Ha oĩ he'íva heta ára upe rire, pérupi ohasáva ohetũha gueterei pe ñande rapicha pépe omano va'ekue pire kaigue. Ivai pépe ojehu va'ekue. Ha ndaje pépe opáva kuimba'e pe ka'aru kóa ko aravo riremi osẽ ndaje sa cien kuña hembýva. Ha umíva naimbokái, umívango yvyra, ita, liméta jekakue ytaku rehe osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ha ndaipóri kuri aichenjáranga hendivekuéra. Sapy'aitérõ g̃uarã himetéma ojukapa, ha umi kuña ndojukái va'ekuépe, umíare oñembohoryvaipa hikuái, orairõ umi kuñáme. Ha umi kuña apytépe heta ára ohasa rire oĩ ohechakuaáva hyeguasuhague. Ha pépe umi kuña ojapo avave guasu che ko'ág̃a peve aporandúva ndajukúiva. Umi kuña oikuaávo hyeguasuhague brasileño-gui, ojuka imemby hyepýpe. Ha umía hína umi ñande sy. Ha umía umi kuña noñe'ẽi alemán-pe, noñe'ẽi ruso-pe, noñe'ẽi chino-pe, umía oñe'ẽ guaraníme. Pe kuatia ko'ág̃a pegueraha oguereko umi kuña pyapy rembiasakue. Pépe oĩ Juan Pío Prieto rembiasakue. Ha upéi mba'e ohasa irundy arakua to'ã pe ka'aru pytũvo, pe 12 de agosto, hemby Pedro Pablo Caballero. Ojepokua, ojeruru peteĩ okarusu, plaza ja'éva, hembireko hapykuéri ha iñemoñaremimi. Ha hovake orairõ hikuái hembirekópe. Ha upéi omomaña hembirekópe ha oipokua ha oipykua Pedro Caballero, Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavajúre. Ha umíva oku'évo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha omano pe karai guasu. Oñe'ẽva guaraníme avei, ñane retã rayhuhára avei. Péa rembiasa oĩ avei pépe. Ohasa irundy ára 16 de agosto de 1869 Acosta Ñúme 20.000 brasileños ha ápe ahechaka peẽ irundy su 4.000 mitã'i, mitã'íre ñañe'ẽ, oñorairõ gua'úva hendivekuéra. Sapy'aitérõ g̃uarãngo hembetéma ojukapa. Oĩ omombe'úva mba'éichapa umi mitã ipojái umi brasilero retymáre ha he'i chupekuéra ani hag̃ua ojuka. Ha'ekuérapa ojerure inglés-pe, francés-pe, portugués-pe ani hag̃ua ojejuka chupekuéra guaraníme. Hasẽ guaraníme, hesay guaraníme, isymimi péicha okañy umi ka'aguymimíre. Hasẽ soro hikuái, oikuaávo imemby, ohechávo mba'éicha ojejuka. Oĩ heta osẽ va'ekue ha peichahápe omano va'ekue avei umi kuña. Las ka'arupytũvo opávo pe ñorairõ ohapy hikuái ha umi mitã akãngue iñasãi upégui. Ha péa pe mba'e opávo ndaje mbohapy su mitã'i ojejuka, 3000, 4000 ojejuka, quinientos opyta prisionero brasileño poguýpe ha quinientos oho López rapykuéri. Pe ñorairõ opa primero de marzo de 1870, omano López. Una semana ohasa peteĩ arapokõindy ha pe héra del Ejército de Ocupación amoite Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe Queda prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Ha'ekuéra oikuaa porã ndojukáiramo guarani ndojukaiha Paraguáipe. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve he'ima'ekue voi, Bartolomé Mitre oñe'ẽva'ekue herakuérape, he'iva'ekue jajukaséramo Paraguái, jajukara'ẽva'erã guaraníme. Opa pe ñorairõ omano López, ñane retã ikusugue opytávo ha ndopái pe ñorairõ chupekuéra. Ha'ekuéra oñepyrũ pe ambue ñorairõ ojuka hag̃ua pe guarani. Upégui ou ojejurupetéva, oñemoñesũva, guarángo ha mba'e ñahenduetéva, upégui ou. Ha péina ko'ág̃a ha'ehaguéicha peẽme, ohecha ko árape amomba'eguasu Ateneo rérape peẽ peñembojahague rehe, pejepytasohague rehe, pemoĩ rehe pende ati'y ikatu hag̃uáicha pemboguata ko ñane ñe'ẽ guarani. Guarani oikotevẽ pende rehe. Peẽ ndapejúi ko'ápe Ateneo rérape año. Peẽ opeju guarani rayhuhára rapykuéri, guarani rayhuhararã, guarani mombaretehararãngo peẽ peju. Ha pende pópe oĩ pe ñane ñe'ẽ. Che nda'éi peẽme ko'ã mba'e ñandepochy hag̃ua jaha jey hag̃ua hi'arikuéra ndaha'éi péa, pearã. Aipotánte peikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande. Heta jey ñañe'ẽta jave ko'ã mba'e rehe jahasa pya'e porãnte ha nañamombe'úi umi mba'e ojehúva. Ha ndajaikuaái mávapa ñande ru ha ñande sy, ha ndajaikuaái mávapa pe guarani ñe'ẽ ñande apytépe. Ha péicha jave iporã jaikuaami péicha moõguipa jaju, mávapa ñande ha mba'épe ñanepytyvõ pe guarani. Guarani ñañe'ẽ aja ñande paraguáyota, pe guarani oguesapy'áramo ñandehegui oiko toimeraẽ mba'e. Pe guaranípe ñanemopeteĩva, guarani ñandemboparaguáyova. Ipahaitépe, amombe'usénte peẽme, ko árape peẽ peime irundypa poteĩ, 46 ko'ápe. Ha Ateneo omba'apo 100 regional-pe. Ha 100 regional-pe, penendive pende reheve 2019-pe pemohu'ãva mbo'esyry kuaa'ypy, peime mbohapy su, 3000, 3000 apytépe peẽ peime. Ha Ateneo oñepyrũ hague guie, ápe ha Paraguái tuichaháicha, ko'ág̃a peve ombotýta Ateneo mbohapypa po ary, 35 años, 100.000 tapicha oreko pe kuatia peẽ pegueraháva ko árape. 100.000. Ikatu hag̃uáicha pehecha mba'éichava heta tapicha ohayhu ñane ñe'ẽ ko'ág̃a. Vy'apavẽ peẽme, mbo'ehára Derli ha opavavetévape, ha aguyjevete peẽme che rendu haguére.